Kedamtang Chiti niphai 25 arni KSA pen kepatirpi pon along ke-ongdung hamphang asong atum chelangdunsi Dokmoka rongsopi along PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle serak nangji pura kachesong asai dengpon. No eviction! No eviction! हमारा मांग है! पूरी करो! हमारा मांग, हमारा मांग है! पूरी करो, पूरी करो! हमारा मांग है! पूरी करो, पूरी करो! हमारा मांग है! पूरी करो, पूरी करो! हमारा मांग है! Bangso kachesong ahut rat saiklem vangphu Litsong Rongphar, JAC AS Chairman Khorsing Teron, KSA abidisar Rabindra Rongpi pen danglok KSA, KSYC atum ta bangso kachesong ahut chetodun. KAAC CEM Tuliram Ronghang nangli prapjin pen PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan tharle serak nangpo. Kali pulote Dokmoka pen kethur amedia abangke nangli pamep un-edetji. Kheroni along abangke High Court along lamhoi pidet pu pathelok amat tharle haihedetlo. Seta ladak Uttar Borbil along abangke non pu anta eviction notice anta pihaihe pusi kachesong along pen ningjepon. Oh, nelitum pini dak abangke Dokmoka along abangke hini apharman chesongpo, pini abang chenglo lapen pini abang ning sam baji puya. Lasi nelitum ladak Dokmoka along abangke kachesong yani abang nelitum thik lo. Lapen nelitum pini dak kachesong Dokmoka, Dokmoka kethi along pen Team Karbi Anglong lapen jasemet akehai CEM Doctor Tuliram Ronghang nelitum kipu kangtung abang lapenlo. Nangli immediately pen tharle serak rak nangpo la PGR VGR along kedo atum ha. Kali pulote pini Dokmoka pen, Dokmoka pen kethur ame nangli pamep un-edetji. Lapen tu thulang Kheroni, Phelangpi along abangke hadak kedo atum, hadak kechek kebi atum case pidet pulo. Pu aphi tame non an tame Uttar Borbil along Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong atum eviction notice ta pihaihe. Apotsi nelitum lapen chinitaklo. Team Karbi Anglong lapen jasemet pet Tuli CEM akehai Tuliram Ronghang PGR VGR along pen kedo kechek kebi atum ajirpo asonsi chemanrong. Nangli PGR VGR along aron re pen kedo akechek kebi atum ajirpo tong chemanji ma, nang mena avi Karbi atum ajirpo si kechemanji ma nangli chongvai nang. Lapen nelitum le chesik dinglo. La dharna ke choklo, jong kevangjilang arni jongsi nelitum democratic aron pen kachesong Team Karbi Anglong lapen Tuliram Ronghang jongsi aman pingtungte pute Karbi Anglong along suluk sodok atomon javekji. Pu laso adai abang, adai abang Tuliram Ronghang che-en un-edet nang. Lasi nelitum ke dak pen pudaklo, nangli eviction serak rak o, ladak kechek kebi aphan plung serak rak nangpo. Kali pute nangli laso ame nangli pamep un-edetji. News report, KATV News.